Nabi kalau berkhutbah, kata Jabir, baginda dia akan bersandar kepada batang Tiang. kurma di salah satu daripada tiang masjid itu. Iya, jadi ada yang dengar, sahabat ada yang dengar suara-suara tangisan gitu. Ternyata dia tiang itu yang menangis. Tiang guys ya, kerinduannya kepada Rasulullah tuh sampai tiang aja rindu sama Rasulullah. Luar biasa guys. Indo React. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Nah, hari ini kita masih melanjutkan melihat ceramah Ustadz guys ya. Ceramah Ustadz Badlisah lagi. Dan kali ini juga masih ada di dalam channel beliau guys, videonya ya. Ini dia. Ini sudah lama ya, 1 tahun yang lalu. Jangan lupa di subscribe channel Ustadz Datuk Badlisah Alauddin Official ini guys ya. Apakah 4 makhluk selain manusia yang cinta kepada Nabi? Wah, ini bagus ini guys. Ini tentang Rasulullah lagi ya, tentang Nabi kita lagi ya. Jadi menarik banget. Dan ini juga kayaknya sedang di pantai ini Ustadz ya. Pantai mana ini? Keren banget ini tempatnya ya. Ya, langsung aja deh kita tengok ya. Aku juga penasaran guys, siapa atau apa 4 makhluk selain manusia yang cinta kepada Nabi? Mungkin jin juga ya, jin atau binatang juga mungkin ya. Yuk langsung aja kita tengok ya. Indo React. Tahukah kita bahawa selain daripada kita, Itu betul ada lah lagi makhluk-makhluk lain selain daripada manusia yang juga cinta dan rindu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sedutan Dan kadang-kadang kecintaan makhluk-makhluk ini kepada Nabi begitu hebat, melebihi manusia. kalah kita. Oh, lebih manusia ya cintaan mereka. Siapa lah ya? Mungkin jin mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tazkirah santai di pantai Teluk Cempedak, Kuantan. Wih, keren banget ya. Putih pasirnya, keren. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Saudara penghamba, alhamdulillah, sekali lagi dengan izin dan ketentuannya kita bertemu dalam sesi tazkirah santai kita. Ya. Mudah-mudahan ada Tazkirah manfaat santai, yang ya. boleh kita perolehi daripada sembang-sembang kita pada Insyaallah, kali ini. insyaallah. Saya bersiaran daripada pantai Teluk Cempedak, Teluk seperti Cempedak. yang terbentang luas di belakang saya Keren banget, ketika ya. ini. Bagi orang yang pernah Ini di resort berkunjung ke kayaknya. Kuantan, dia menjadi satu destinasi wajib untuk datang ke pantai Teluk Cempedak ini. Pantai Teluk Cempedak. Ya, kita bila melihat laut, kita akan dapat melihat kebesaran Allah. Sebab itu Allah cabar di dalam Quran, Qul law kanal bahru midada li kalimati rabbi, katakanlah wahai Muhammad, kalaulah seluruh lautan diambil untuk dijadikan tinta, la nafidal bahru qabla an tanfada kalimati rabbi. Seluruh laut ini sedut buat dakwat, kata Allah. Tulis semua ilmu Allah, nescaya habis semua laut, masih belum habis lagi ditulis segala Tidak ilmu cukup Allah. ya. Itu disebut Masya dalam Allah. surah Al-Kahfi ayat 109. Inilah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allah nak tunjukkan bagaimana hebat, macam mana pun manusia, ilmu Allah itu lebih luas. Betul. Saudara-saudari sekalian, pada kesempatan kali ini saya nak berkongsikan atau nak berkongsi cerita berkenaan tentang Nabi SAW ini. Kita rasa dan kita dakwa kita cinta kepada Nabi. Betul. Tahukah kita bahawa selain daripada kita, ada lagi makhluk-makhluk lain Ini selain siapa ya? daripada manusia yang juga cinta dan rindu kepada Nabi SAW. Jin mungkin ya guys ya. Dan kadang-kadang kecintaan makhluk-makhluk ini kepada Nabi begitu hebat, kalah kita. Oh, Luar biasa sekali. sampai kalah ya kerinduan manusia ya. Ya mungkin jin juga termasuk ya guys ya. Karena kan Rasulullah kan pernah berdakwah di alam jin gitu kan ya. Ada ceritanya itu, ada riwayatnya itu kan ya. Ada satu kisah yang mana kisah ini ada direkodkan dalam hadis riwayat Imam Muslim. Nabi SAW punyalah dia ni rahmat kepada sekalian alam ini, sehingga kan batu pun Batu ada iya, yang iya. memberi salam kepada Nabi. Ya, aku pernah Batu dengar memberi salam. riwayatnya Kata ceritanya. Nabi, inni la'arifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'atha inni la'arifuhu al'an.
Kata Nabi, sesungguhnya aku tahu ada satu batu di Mekah yang sering memberi salam kepadaku walaupun sebelum aku diangkat menjadi Nabi. Iya, kalau nggak salah ceritanya setiap nabi lalu di depan batu itu kan diberi salam ya sama batunya itu. Cinta banget waktu nabi meninggal, batu itu kayaknya mencari-cari gitu ya, mencari-cari nabi di mana gitu. Sampai nangis kalau nggak salah ya. Sesungguhnya aku tahu di mana batu tu sampai sekarang. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Bayangkan batu beri salam. Beri salam. Pelajaran hadis ini juga adalah para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, begitu kuatnya akidah mereka. Walaupun mereka tahu batu boleh beri salam, tapi tak ada seorang pun teruja untuk mengambil batu itu buat batu cincin. Tidak ada. Tak dapat saya bayangkan kalaulah batu tu ada di tempat kita, habis kumon dia orang. Seorang ni ambil sikit, orang ni ambil sikit. Jadi batu cincin. Sebab akidah sahabat begitu kuat. Dia tahu yang berkuasa bukannya batu tapi Allah. Allah, ya betul. Tak ada takwil-takwil lagi. Oh ini barakah lah, ni tak ada. Akidah mereka kemah. Itu satu. Yang kedua, ada satu kisah, ada seekor unta yang bercakap dan berdialog dengan Nabi SAW. Ada satu riwayat daripada Ya'la bin Murrah As-Saqafi radhiyallahu anhu, dia bercerita, satu ketika kami dalam perjalanan bersama dengan baginda Nabi, dan kami lalu di satu kawasan yang ada sekawanan unta. Falamma ra'ahul ba'ir jarjara fawada'a jiranahu fawaqafa alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqal aina sahib hadzal ba'ir. Bila Nabi lalu dekat sekawanan unta ini, tiba-tiba ada seekor daripada unta ni dia keluar. Jadi para sahabat yang kawal Nabi jaga keselamatan ni ingatkan takut ada apa-apa, Nabi kata tak apa, no problem, biarkan. Unta tu datang, fawada'a jiranuhu fawaqafa alaih. Dia meletakkan lehernya pada bahu Nabi. Kemudian dia bercakap sesuatu dengan Nabi dengan bahasa unta. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia memahami, Nabi mengangguk, ini Nabi memberi respon. Setelah habis Nabi perbicaraan, sebenarnya bisa itu ya, paham bahasa binatang, bisa paham bahasa hewan ya, kayak Nabi Sulaiman ya. Mukjizatnya juga itu guys ya, luar biasa ya. Lantas Nabi pun tanya, aina sahibu hadzal ba'ir? Mana pemilik unta ini? Owner dia mana? Maka pergi faja'u faqala bi'nihi. Para sahabat jumpa pemilik unta. Nabi pun dah menghadap Nabi pun tanya, Nabi tahu, bi'nihi, jual unta tu pada saya. Jual, saya nak beli sekarang. Jual sekarang. Maka kata laki-laki ini, bal nahibuhu laka ya Rasulullah. Enggak usah beli. Kalau tuan yang nak, takkan kami jual. Kamu bagi saja ya Rasulullah. Ini free. Hadiah daripada kami, hadiah kasih sayang. Maka kata Nabi, kalau awak ada berapa ekor unta? Jawab laki ni, seekor ni sajalah ya Rasulullah. Habis kalau bagi saya esok susah, cari siapa? Susah lagi. Tak payah, ambil saja unta ini, jaga elok. Cuma kata Nabi, amma idza zukirat hadza min amrihi fa innahu syaka kasratal amal wa qillatal alaf fahsinu ilaih. Kata Nabi, unta ni tadi dia mengadu kepada saya tentang kerja berat yang kamu berikan pada dia. Kerjanya berat, upahnya kurang. Kerja teruk, tapi ganjaran ataupun upah yang diberikan itu tidak berpadanan. Maka kata Nabi, fahsinu ilaihi, buatlah baik kepada unta ini. Bayangkan, unta pun datang mengadu kepada Nabi SAW. Itu yang kedua. Yang ketiga, batu kisah unta, yang begitu popular sekali, iaitu tangisan tiang Masjid Nabawi. Ini pernah dengar yang mana tiang itu merupakan tiang yang asalnya bersandar ya, pokok kurma ataupun batang kurma. Kata Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba yastanidu ila jiz'i nakhlatin min siwaril masjid. Nabi kalau berkhutbah, kata Jabir, baginda dia akan bersandar kepada batang kurma di salah satu daripada tiang masjid itu. Iya, jadi ada yang dengar, sahabat ada yang dengar suara-suara tangisan gitu. Ternyata dia tiang itu yang menangis. Tiang guys ya, kerinduannya kepada Rasulullah tuh sampai tiang aja rindu sama Rasulullah. Luar biasa guys.
falamma suni'al mimbaru wastawa alaihi idtarabat tilka sariyah kahanina naqati hatta sami'aha ahlul masjid. Bila mimbar yang baru telah dibuat, maka tiang tersebut tidak lagi digunakan. Jadi satu hari, kata para sahabat, kami mendengar ada suara tangisan bagaikan tangisan unta, kata sahabat, merengek. Semua orang dalam masjid mendengar, sami'aha ahlul masjid. Semua orang dalam masjid mendengar. Kata, siapalah yang menangis? Hatta nazala ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'tanaqaha fasakatat. Rupanya yang menangis itu adalah tiang itu. Tiang itu. Lantas Nabi pun turun, Nabi mengusapnya, barulah dia diam. Hadis riwayat Imam Hebat ya guys ya. Tiang pun menangis nangis. kerana cinta dan rindu pada Nabi. Wah, Masya Allah. Dan yang keempat, yang terakhir, cerita makhluk lain yang cinta kepada Nabi. Ini satu cerita kisah yang diriwayatkan oleh Ya'la bin Murrah Al-Thaqafi radhiyallahu anhu. Dia bercerita, baina nahnu nasiru ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fanazalna manzilan fanaman Nabi. Kami pernah outstation, keluar daerah bersama dengan Nabi. Jadi sampai di satu tempat, Nabi tidur, berehat seketika dalam perjalanan. Oh, pohon ini, pohon. Sedang kami berehat itu, faja'at syajaratun tashuqqul ard hatta ghashiyathu thumma raja'at ila makaniha. Sedang kami berkawal jaga Nabi tengah tidur. Pokok ini. Tiba-tiba datang sebatang pokok. Oh kan? Yang mana pokok ni berjalan Lari. membelah bumi. Pokok berjalan. Pokok macam pokok yang ada keliling kita ni, berjalan. Guguk. Berjalan sehingga sampai kepada Nabi dan dia menaungi Nabi. Meneduhkan Nabi. Dan sekarang kita panas, ada cahaya matahari. Kalau Nabi ni, pokok datang, payungkan dia. Kemudian falamma staiqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzakarat lahu faqala hiya syajaratun ista'zanat rabbaha azza wa jal an tusallima ala Rasulillah fa'adhina laha. Jadi Nabi ni bila tidur, pokok ni payungkan, summa raja'an ila makaniha, pokok ni balik semula kepada tempatnya yang asal. Maka Nabi pun bangun. Bila Nabi bangun daripada tidur, para sahabat pun bercerita, ya Rasulullah, tadi masa tuan tidur ada pokok datang guguk, begitu ajaib sekali ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? Tilka syajaratun. Pokok itu, kata Nabi, adalah hiya syajaratun ista'zanat. Dia adalah pokok yang telah diberi izin oleh Allah Ta'ala kerana dia mohon untuk memayungi aku. Maka dia telah datang, fa'adhina laha, dia telah diizinkan oleh Allah untuk memayungkan aku. Ini hadis riwayat Imam Ahmad. Maka saudara-saudari sekalian, marilah kita cuba nak membayangkan, kalaulah makhluk-makhluk selain daripada manusia ini begitu cinta, rindu, sayang, bangga dengan Nabi SAW, maka bagaimanakah kita? Harusnya lebih. Marilah kita sama-sama mengambil pelajaran untuk tetap menanamkan rasa cinta, rindu, bangga dan sayang dengan Nabi SAW. Sekadar itu, terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Bertemu lagi pada lain-lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Indah React. Itu tadi ceramah santai ya, tazkirah santai di tepi pantai. Santai di tepi pantai Ustaz Datuk Badlisah tadi ya. Jadi itu tentang 4 makhluk, tapi ternyata jin tidak diceritakan, tapi pasti termasuklah jin di dalamnya ya, selain manusia. Tadi itu batu, unta, terus tiang masjid, terus apa lagi tadi? Pokok ya. Itu makhluk-makhluk yang tidak bisa kita prediksi gitu ya, tidak bisa kita pikirkan kok bisa gitu. Sampai makhluk itu kan istilahnya tuh makhluk mati ya, tidak bernyawa gitu. Yang tiang batu gitu kan ya, pokok gitu kan tidak bernyawa istilah zaman sekarang itu ya. Tapi sebenarnya memang ada nyawanya semua ya, barang-barang atau benda-benda di sekitar kita tuh ada semua. Sampai makhluk-makhluk itu aja punya rasa rindu pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Harusnya kita lebih, kerinduannya lebih besar dari itu harusnya ya guys ya. Sering-sering selawat lah guys ya. So nanti kita tengok lagi ceramah Ustadz Datuk Badlisah Alauddin yang lain. Jadi stay tune terus di Indo React TV, dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member
VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.